Ayam goreng bawang putih dan ayam goreng ketumbar minggir dulu karena ayam goreng terasi daun jeruk mau lewat. Pertama-tama kita haluskan bawang putih dan cabai merah. Jangan lupa juga terasi karena ayam goreng terasi daun jeruk. Kita pecahkan juga 1 butir telur dan ini kita haluskan sampai benar-benar halus seperti ini. Kalau sudah sisihkan dulu. Siapkan ayam, di sini aku menggunakan bagian sayap. Kalau sudah ini kita tuang bumbu yang sudah kita haluskan tadi. Masukkan juga irisan daun jeruk dan ini daun jeruknya sudah aku potong-potong. Selanjutnya kita masukkan 1 sendok makan tepung terigu dan 3 sendok makan tepung maizena. Kasih juga kaldu bubuk dan garam biar makin sedap. Lalu ini kita aduk sampai tercampur rata. Kalau sudah tercampur rata seperti ini bisa kita diamkan selama 1 jam atau semalaman biar lebih meresap bumbunya. Kalau ayamnya sudah didiamkan, ini bisa kita goreng sampai berwarna kecoklatan. Beneran ini wangi dan sedap banget. Mudah kan buatnya, selamat mencoba and happy cooking.